Коми Республика и водзӧ кыскӧ туристъясӧс. Кыдзи артмӧдӧны донъяс путёвкаяс вылӧ да регионын туризм сӧвмӧдӧм йылысь личнӧй приём дырйи висьталіс Комиын туризм сӧвмӧдӧм да нимӧдӧм агентствоӧн веськӧдлысь Александр Терентьев. Паськыдджыка Наталья Муравьёва. Москвасянь 2 час, а Санкт-Петербургсянь час да джын. Буретш та мында колӧ кад, медым воӧдчыны Сыктывкарӧдз. А Комилӧн юркарсянь воӧдчыны мича инъясӧдз абу нин сьӧкыд. Миян помтӧм-дортӧм парма кыскӧ туристъясӧс страна пасьталаысь. Но медся ёна йӧзыс кӧсйӧны ас синмӧн аддзывны Маньпупунёр. Сэтчӧ позьӧ воӧдчыны подӧн либӧ снегоходӧн, а нӧшта вертолётӧн. Но татшӧм шойччӧмыс вывті дона, висьталӧ республикаса войтыр. Дороговизна, она всё-таки, на наш взгляд, двояка. Если мы посчитаем среднюю поездку на 7 дней даже за пределы республики, мы выйдем примерно на те же самые суммы. Если мы смотрим на такого же рода сложные маршруты в целом по России, но их нельзя сравнивать. Плато достаточно далеко находится. Что на вертолёте, это большая часть, это транспортная составляющая, чтобы на вертолёте долететь. Вот откуда образуется цена. Аналогичная история с аэролодкой или снегоходами. Это, безусловно, амортизация самого транспорта, это горючее и многие составляющие. Мы, безусловно, знаем, что наши туроператоры, ну, у них нет яхт, у них нет дорогих машин. Они, безусловно, такие люди, которые, влюбившись в эту территорию, реализуют эти маршруты. И они не зарабатывают миллионы, и вот цена, да, она вроде бы высокая, но она, безусловно, обусловлена нашими вот этими особенностями именно этой локации и способов туда добраться. Но туроператоръяс дасьӧсь землякъясӧс донтӧмджыкысь новлӧдлыны платоӧ. Комилӧн нӧшта ӧти мича да сӧстӧм ин — «Югыд ва» нацпарк. Сэтчӧ тшӧтш кыскӧ туристъясӧс. А Койгородский национальнӧй парк, мый сӧмын на воссис кык во сайын, локтан вежонын лоас дась вочаавны туристъясӧс. Что касается возможности посещения нацпарка, у них уже просчитана смета по их услугам, которые доступны, да, их могут посещать не только в составе комбинированного тура, но и там семья с детьми или просто семья поехать в нацпарк, потому что они захотели, естественно, заранее обговорив все моменты, забронировав так или иначе слот для посещения. Но в этом случае я имею в виду, что открытие нацпарка позволит ещё и дополнительно привлечь туристов либо в Прилузский район, либо в Койгородский. И на самом деле посещение Койгородского, тут не только нацпарк «Югыд ва», но и само село Койгородок, это, конечно же, Кожим и бывший завод, потому что уникально красивая природная локация с хорошим ландшафтом. Туристъясӧс корӧны видзӧдлыны и уна сикас национальнӧй гаж, мый котыртӧны Комилӧн быд пельӧсын. Кызвыннас найӧс котыртӧны асьныс йӧзыс. Александр Терентьевлӧн кывъяс серти, татшӧм войтырлы агентство век дась отсавны. Наталья Муравьёва, Алёна Туркина, Данил Логинов, «Юрган» телеканал.